Ole tun truma chuan India rama billionaire no pangber Ritesh Agarwala chanchin hi ilobi chiang thuak don te ang ama sain tunge Ritesh hi khoi mi nge engtia ho sa nge ni hotel online na book theina oyo room si jinmi deuh te chuan kan tha ome anei tupa ni in CEO ani meka India mun sang baka rampona hotel te chu tho puin ama kaltang hian olsam zokin online booking anti thina hotel hote customer angai to sak thin ti na ani ber mai chu Ritesh hi kumsang kha zakwa somkwa pathuma piang ni in kumsom ni paruk chawala upa ani a hetiang ang kumzat le ka billionaire thei hi chu antam lo vio kumno pangte a self made billionaire tamjok te chu chung ko thei sa tak atanga bulron chanchau ani tlang puya Ritesh ate anga chung ko pa ngai ve top atanga bulron chanchau hi chu soi pheu turbak an omin arinom lo. So how the hell do you become a billionaire? Money is not what I ever cared about. It is always about solving real problems for me. Odisha state a khopakhat ragaya da acheng ni in chuan tur nei lo chung ko pa ngai ve top atanga lo seilian ani a zirna lama pol som pani pasin kun rei lo te chung chu college kalve zoima se atuina lam azodu awangin abansan. Many people told me multiple times, go to university, seek help from parents to make sure that you can do that. This is just not going to work. That's crazy. Kumsom pathuma upa ani line an khuwa hian sim card zuartein ain hlove thina kumsom pathum aliam hnu meu chuan sim card zuar thrin kha billionaire ani der to mai tum khat chu a apartment luana atangin no chua atoka heti hun lai hian ai te a cheng som nga bak akalo a chen a hnai vai loka hotel pakhat lun lo tak amu chuan angai tu na article thui le a hotel nei tu po hian a be sei ang sum a hai lut lo ti hria in mai chana muin ati ti puita a hotel chu lun zoka asiam sak thei tur thu hrilin anuna ris lian ber alata ani ti chuan hotel room te chu adu dan anga kalpuin room service te thlengin ada ta a man tlom si du tu sam om kim thlap tho si mire thei jok te thleng poina an ngam tura siam chu atum ber ani hotel room chu a thla la in internet ta da chuakin oyo hotels tin an hing avota a ni rei lo te chungin he hotel hi alun chho ta nga le a hei hi abul ron tran chho na chu anita ani business atran chho lai hian kumsom pakwa chawala upa ani a kumsom ni ani in company lian tak tak te chuan ama investment anon ti chho trana kumsom ni pakhat ani in na thok tu mi som nga achora kumsom ni pani upa ani meu chuan hotel zanga chuang a tho pui to a heti lai hian millionaire ani der to kumsom ni pali ani meu chuan $1 billion athok suak man to a kumsom ni paruka upa ani hian hotel singli sangruk tho pui to in Khovela hotel tho pui nga ber dot tu ani to ani Ritesh aro sum nei lutzong belkhom hi $1.1 billion akai to a chu India poisa chuan cheng vaibel che sang sari zani somnga pathum zet ani asum don na hi a hlok le a ni kum chung ringot khan a hausak na hi vaibel che zathum zetin apung India kho pakata mi pakhat ve mai kha kumnga chungin billionaire ani mana mi noi thum si nga chuang zet na apeto ani Ritesh hi awan nei ve shrim nge a tho hara aseng jok ama hian van nei ain ti satlia pa ngai rengem. But I do believe in luck. I believe if you work hard, your probability of being lucky increases dramatically.